Isa. Dalawa. Kaso lang, bakit yung isda doon? Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. Sampu. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. 15. 16. Good size. 17. Mahal din kilo niyan. 18. 21 yan sa kilo niyan. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, Sasend ko na naman to. 30, 31,